الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тавхьид жайна доьшуш дара вай. ТӀаккха вай севцира хӀокху дакъана тӀехь, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас аьллачехь: «باب من الشرك النذر لغير الله». Ширках ду АллахӀ воцчунна назар яр. Назар бохуш дерг хӀун ду? И стага шена цхьа хӀума дар тӀедожор ду-кх иза. Масалан, мегаш долу назар иза: «Я АллахӀ, ас чӀагӀо йо, ас сайна тӀелоцу, масалан, мархий бутт, аьлчи марха кхаба, цхьа бутт марха кхаба». Я, масалан: «Я АллахӀ, ахь суна гӀоле яхь, ас уьстагӀ бийна, тӀаккха ас уьстагӀах долу жижиг сагӀина лур ма ду», аьлла, стага шена иштта цхьа хӀума тӀедожор, иза цунах назар олу. Оьрсийн маттахь аьлчи обет. Иштта и назар АллахӀ воцуш кхечунна яр, иза ширках ду. ХӀунда аьлча и назар, иза Ӏибадат ду иза. Ӏибадат шадерг АллахӀна хила дезаш ду. Шайхул-Исламас боху: «فمن نذر لغير الله فهو مشرك». АллахӀ воцуш кхечунна назар йина верг, иза мушрик стаг ву. «كمن صام لغير الله وسجد لغير الله». ЦӀуйна, масалан, я АллахӀ воцуш, Ӏазза ва Жалла, АллахӀ воцуш, кхечунна дуьхьа марха кхаьбнарг санна, я АллахӀ воцуш кхечу хӀуманна сужуд динарг санна, масалан, идолшна сужуд деш верг санна, иза иштта и мушрик ма-хиллара мушрик ву, стага АллахӀ воцуш кхечунна дуьхьа цо обет елча. И ша обет ялар, иза масийтта декъе декъалуш ду. И назар яр. Мегаш йолу назар а ю. Иза дика Ӏамал яр стаго шена тӀелацар, масалан. Иза мегаш йолу назар ю. Ца мегаш ерг ю назар. Иза хӀинца вай хьахийна йолу ширках дерг ду. Иза АллахӀ дуьхьа а доцуш, АллахӀан доцуш, кхечу хӀуманна герга воьдуш цо назар яр. Хуьлийла иза жинашна герга воьдуш, хуьлийла иза цӀуйшна герга воьдуш, хуьлийла иза дикачу нахана герга воьдуш, муьлхха делахь а, назар АллахӀ воцуш кхечунна йинарг иза доккха ширк ду. Иза мегаш доцуш дерг ду. Иштта Ӏеса хиларна тӀехь цхьаммо назар йича, масалан: «Я АллахӀ, хьенех динчунна ас тухур ма ю, и тохар сайна тӀелеций тӀедожийна-кх ас», аьлла, масалан, цо и назар йича, цунна мегаш дац бусулба стагана тоха. И назар Ӏесаллина назар ю иза, хьарам назар ю иза. Динах аравоккхуш ма яц иза, делахь а хьарам ду цунна. Иштта назар яр мегаш дац. Ткъа АллахӀ Дала боху: «يوفون بالنذر». Шаьш йина йолу назар, шаьш елла йолу обет кхочуш йо цара. АллахӀ Дала шаьш делла йолу и обет, и назар, и кхочуш еш берш хьастош боху цо церан хьокъехь. «يوفون بالنذر». Цара кхочуш до иза. Шаьш йина йолу назар кхочуш йо цара. ТӀаккха АллахӀна Ӏазза ва Жалла дукха дезачу хӀуманах ду иза. Ткъа АллахӀна дукха дезачу хӀуманах и хилчи, иза тӀаӀа, АллахӀна герга вахар, муьтӀахь хилар, Ӏибадат ду иза. ТӀаккха хии кхойна и Ӏибадат АллахӀна хила дезаш ду, шадерг АллахӀ воцуш кхечунна цо и назар йичи, динах араволуш ву иза. «ويخافون يوما كان شره مستطيرا». Шаьш йина назар кхочуш йо цара. Иштта эцу дийнах кхоьру-кх уьш, вон шен даьржина хир долуш долу дийнах. Аьлчи къематде ду-кх иза. Иштта боху АллахӀ Дала: «وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه». Аша муьлхха хӀума сагӀина делча, аша муьлхха назар, обет йича, иза шадерг АллахӀана хууш ду шуна. Иштта Ӏаишата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, элчано элира: «من نذر أن يطيع الله فليطعه». Ша назар йинарг АллахӀна муьтӀахь хир ву ша аьлла. АллахӀна муьтӀахь хуьлийла и тӀаккха. Чекхволийла и ша йина йолчу назаран тӀехь. ومن نذر أن يعصي الله, амма АллахӀна Ӏеса хиларна тӀехь назар йича, стага ша къаркъа мер ма до, шайна тӀелоцу аьлла, оьгӀазваханчохь хуьлийла иза. فلا يعص, АллахӀна Ӏеса ма хуьлийла иза, ша назар йина и кхочуш ян еза бохуш Ӏеса хила ца веза. Мел назар йинехь а АллахӀна Ӏеса хилар цигахь далахь а, иза кхочуш еш яц. ХӀара хьадисца вай дуьйцуш долу дакъанца догӀуш хилар. Мича хӀуманца догӀуш дара, хӀокху хьадисо тӀенисдина вай. Назар яр иза Ӏибадат хилар. ТӀаккха и Ӏибадат шадерг АллахӀна хила дезаш ду. И АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат дӀахьовзийчи, цунах доккха ширк хуьлу. И дакъа дӀадели вай. И шолгӀа тӀаьхьа догӀуш долу дакъа: باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. Иштта ширках ду АллахӀ воцуша кхечуьнгара ша вочу хӀуманах, цхьана хӀуманах ларвар доьхуш товжар. ИстиӀаза олу цунах. Масала, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олучу хенахь вай. Со ларло АллахӀца. Ларвала доьхуш ву-кх стаг АллахӀе ша, من الشيطان الرجيم, неӀалт аьлла долчу шайтӀанах. Цунах истиӀаза олу, гӀо лахар АллахӀера. ХӀинца и АллахӀ воцуш кхечуьнгара гӀо лахар, и истиӀаза, иза ширках ду. ИстиӀаза бохуш дерг Ибн Касирс боху: هي الالتجاء إلى الله. Иза АллахӀе товжар ду иза. والالتصاق بجانبه من شر كل ذي شر. Цу АллахӀе товжар ду иза ша ларве аьлла массо а вочу хӀуманах. والاستعاذة نوع من أنواع الدعاء. ДуӀа даран кепах цхьа кеп ю иза. И истиӀаза, иза Ӏибадат ду. Ткъа Ӏибадат АллахӀ воцуш кхечунна цо дӀахьовзар, иза тавхьид дохош хӀума ду иза стеган, доккха ширках ду иза. Ибн Къасимс баха: إن الاستعاذة بالله عبادة من أجل العبادات. АллахӀера гӀо лахар, ша цхьана хӀуманах ларве аьлла, иза уггар доккха Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. فصرفها لغير الله شرك أكبر. И Ӏибадат АллахӀ воцуш кхечунна цо дӀахьовзадар доккха ширках ду иза. АллахӀ Дала баха: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Баккъалла а адамах болу тегарий бара, يعوذون, гӀо лоьхуш, برجال من الجن, жинашах долу стегаршка. فزادوهم رهقا. Кхузахь ши маьӀна даьккхина. Цара эцу наха адамашкара гӀо лахарца, то есть адамаш жинашкара гӀо лахарца, и жинаш кураллехь а, шаьш чӀогӀа ду моттарехь сов бехира цара. ХӀокхара-м шайгара гӀо лоху аьлла. И маьӀна а даьккхина, шолгӀа маьӀна: فزادوهم رهقا, цу жинаша и нах мелхо кхин а кхерийра. Шайга гӀо мел лоху а, хӀунда шайгара кхин а гӀо лехийта. И шиъ а маьӀна нийса ду. Керста наха, къурайшах болу, джахилият заманахь цара хӀун деш хилла? كان رجال من الإنس يبيت أحدهم بالوادي في الجاهلية. Иштта, масала, аренашкахь шаьш биссичи, джахилият элча вале хьалха, иштта шаьш аренашкахь биссича буьйса йоккхуша, цара олура: أعوذ بعزيز هذا الوادي, олий. Иштта хӀокху сийлахь долчу ХӀокху аренашкахь сийлахь волчунна царна ларло-кх со, чӀогӀа волчунна царна ларло-кх со, олий. Цуьнгара гӀо доьхуш хиллера цара. ТӀаккха: «من شر سفهاء قومه», цуьнан къомах болчу кхетам боцу Ӏовдал нахах ларло-кх ша, олий. То есть кхидолчу жинашха ша ларвар доьхуша, коьрта долу, главный долу жинашкара гӀо доьхуш хилла цара. АллахӀ Дала цара и лелош долу хӀума хьаделла вайна. «وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن». ТӀаккха адамах болу тегарий цара гӀо лахара жинашах болу тегаршца. Цаьргара гӀо лахара цара, шаьш вочу хӀуманах ларбе бохуш. Цундела и ширках хилар билгалдоккхуша далийна ду иза муаллифо. Жинашкара гӀо лахар, цуьнан хьукм хӀун ду? Вай ма-аллара, мегаш дац иза, ширках ду. ТӀаккха иштта АллахӀий бен ницкъ кхочур боцучу хӀумангахь жинашкара гӀо лахар, иза стаг динах аравоккхуш хӀума ду. Ткъа нагахь санна цо хьарам долчу хӀуманна тӀехь жинашца гӀо лахар. Масалан, стагана тӀе жин диъча, цу жинца, масалан, иза контакт тасаелла цунна. Цо цуьнга шена хӀума лачкъае бохуш, иштта и лелийча, иза хьарам ду. Ткъа мегаш долу хӀуманна тӀехь, масалан, бусулба жинашкара гӀо лаха мегаш дуй, масалан, цхьацца хенахь жин бусулба, тӀаккха адамийн куьцехь хьа а догӀий, ша бусулба ду, тӀаккха ша гӀо дийр ду, нагахь санна, масалан, жинаш арадохуш стаг хуьлийла иза, ша хьуна гӀо дийр ду, тӀаккха и жинаш арадаха, и мичахь дегӀачохь дӀалачкъа а эр ду, масалан, иштта долу хӀумангахь гӀо лаха мегий цаьргара. Хьарам хӀума а доцуш, я ширк дар доцуш, иштта меттехь. Цхьаболу Ӏелимнаха магийна иза. Цхьаболу Ӏелимнаха иза мага ца дина. И мага ца дар чӀогӀа ду. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а жинашкара гӀо лехна вац. Иштта ширке вуьгуш долу хӀума дӀакъовлар ду цигахь. И ширке вуьгуш долу хӀума цунах генавалар ду иза. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа, и жин я бусулба ду бакъдолуш, я дац иза, цо хьаалар доцург. Вайна адамийн куьцехь да а деана, вайна цхьа жима гӀо а дина, цул тӀаьхьа адам тиларг дика мега цо. Масане хилла иштта хӀуманаш, дукха хилла иза. Шаьш чӀогӀа гӀо деш ду, шаьш къаьхьа де деш ду олий, стаг Ӏеха а вой дуьххьара. Цул тӀаьхьа и стаг тилар чу вуьгу цара. Халидул Хьибши бохуша, цхьана Ӏелим стага, шайх ву иза, рукъят йоьшуш, тӀаккха иштта жинаш тӀехь болх беш дуккха ю иза инзаре, дика Ӏилма долуш эцу агӀор. Цо дийцар дуьйцу цхьана стеган хьокъехь. Цо бах и стаг тавхьид девзаш, иштта хилла вола, и жинаш арадохуш, иштта хӀуманаш лелош хилла иза, и стаг. Цунна бусулба ду ша, бусулба жинаш ду шаьш аьлла, дистхилла цхьаъ. Шаьш хьуна гӀо дийр ду рукъят ешарна тӀехь. Иштта, масалан, дегӀа чохь долу жин ара а доккхур ду шаьш аьлла. ТӀаккха цу стагана дӀалехна, дӀатесна, хьатесна, жайнеш дона хьажа мегаш дуй, тӀаккха мегаш долу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха церан ницкъ кхочур долу хӀуманна тӀехь цаьрца гӀо лаха аьлла. Мегаш ду аьлла цхьацца дош карийна царна, цу стагана. Вай нах муха бу, шена мегаш ду ала цхьацца хӀума лахаш, и мел гӀийла далахь, и шайна карийчхьана коьрта. Иштта мегаш ду аьлла Ӏелимнех цхьа дош карийна, цунах гӀа а доьхна, цаьрца гӀо лаха волавелла иза жинашца, бусулба жинаш ду шаьш бохуш. Вайна цунах хезаш хӀума а дац, церан аз бен вайна наггахь цара хазийча, аз бен вай царна хезаш хӀума а дац, вайна хӀун хаьа уьш бусулбанаш ду я бусулбанаш дац. Ӏеха а велла оха миска стаго, ва ванара, цаьрца гӀо лаца волавелла. Дуьххьара кхунна гӀо деш хилла цара жинаш арадахарна тӀехь. Адам хьан тӀе ма догӀу хууш хилла кхунна, цунна чохь маса жин ду, кхин ша дерг, хӀунда аьлча хӀокхунна гергахь шаьш бусулба жинаш ду бохучара хьадуьйцуш долун дела ша дерг. ТӀаккха уьш арадаха ницкъ кхочуш хилла кхунна. Цхьа а хала къахьега а ца дезаш, хӀунда аьлча бусулба жинаш дегӀа чу а довлий, уьш арадохуш хилла. Амма цул тӀаьхьа и стаг цара тилош, тилош галваьккхина цара иза. Уже бозбанчалла лело волавелла, уже галваьлла иза. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа, и жин мел гӀо дан диъчи а хьуна, и бусулба ду, дац ца хаьа. И бусулба хилчи а, жинашна юкъахь тӀом бу нахана юкъахь санна, керстий, бусулбий жинашна юкъахь. И бусулба жин, масалан, цара тӀом бинчу я дӀалаьцна хуьлийла иза, я дийна хуьлийла иза. Цунна метта керста жин хьа а деана, ша иза бусулба ду бохуш, керста жино адам Ӏехо йиш йолуш ду. ТӀаккха жинаша церан основа хӀун ю, аьшпаш дукха биттар ду. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صدقك وهو كذوب», аьлла. Абу ХӀурайрате аьллачу хенахь, ахь хӀора буьйсанна Аятул-Курси дешахь, АллахӀ Дала ларвийр ву хьо шайтӀанах аьлчи, Элчано аьлла-кх, бакълийна иза, и дукха аьшпаш буьттуш доллушехь аьлла. Цундела аьшпаш биттар инзаре дукха ду цаьрца. Цундела бусулба стагана мегар дац жинашца, даже мегаш долу хӀуманна тӀехь гӀо лийца мегар дац. ХӀунда аьлча иза кхин Ӏалам ду иза, вайна гуш доцуш долу Ӏалам ду иза. Вайн царна юкъахь диканаш а ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хьадийцина церан дийцар. Царна юкъахь ийман дилларш а ду, царна юкъахь диканаш а ду, царна юкъахь вонаш а ду, адамашна юкъахь дерг ду царна юкъахь. Диканаш а ду, вонаш а ду, керстанаш а ду, керста доцурш а ду. Амма уьш мел дика далахь, уьш муха далахь, цаьргара гӀо лацар последствий чӀогӀа вон хуьлуш ю цунах. Постепенно адам галваларе вуьгу цара. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа и бакъдолуш жин бусулба ду я дац. Я бусулба далахь а, я бусулбаниг, масалан, делча, цхьа кхиниг да йиш йолуш ду цунна метта, керста иза ду ша бохуш, цо адам Ӏехо йиш йолуш ду. Эцу стага дуьйцу, шена цхьа хала бала кхаьччи, ша уже ли эцу шен дика жин ду, и шена гӀо деш долу бусулба жин ду бохучуьнга орца доьхура ша. Кхузахь АллахӀе орца деха дезачехь, жинашка орца кхойкхуш хилла цо. Иштта постепенно адам галдаларе дуьгу цо. Цундела мегар дац бусулба стаганна цу жинашкара гӀо лаха, даже мегаш долу хӀумангахь. Даже ша хьуна суна гӀо дан аьлчи, хӀан-хӀа, аьлла, дӀататта дезаш ду иза. АллахӀ Дала вайна Ӏамийна, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, маттехула, вай ала дезаш дерг, вай аьлча, АллахӀ Дала вай лардийр долу хӀума. Иза хӀун ду, Хавлат бинт Хьакимас баха, элчано олуш хезира суна: «من نزل منزلا فقال», цхьана меттехь сецча стаг, аренгахь хуьлийла иза, хьун юкъахь хуьлийла иза, цхьана нехан чу вахана хуьлийла иза, миччахь цхьа стаг вахьа воьссина сецча, буьйса йоккхуш, соцуш, садоӀуш. فقال, цо хӀара дешнаш аьлча, хӀара дуӀа аьлча: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». ХӀара дуӀа цо дичи, «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق» аьлла, хӀара дуӀа цо аьлчи, «لم يضره شيء». Цхьанна хӀумано зе дийр дац цунна. Цхьанна хӀумано зе дийр дац аьлча, цу юкъа догӀу доккха а, жима а, ша мел долу хӀума, цхьанна хӀумано зе дийр дац цунна. «حتى يرحل من منزله ذلك», эцу меттера и дӀаваххалц. Керста наха хӀун деш хилла шаьш севцчи, эцу меттехь долу коьрта долу жинашкара гӀо лоьхуш хилла цара. Амма вайна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀца гӀо лахар Ӏамийна. Цундела и дуӀа дичхьана кхачам бу вайн: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». Со ларло АллахӀа кхоччуш долу дешнашца, Цо кхоьллинчу массо а вочу хӀуманах. И дуӀа дичхьана, «لم يضره شيء», цхьанна хӀумано зе дийр дац цунна, «حتى يرحل من منزله ذلك», эцу меттера и дӀаваххалц. Муслимс дийцина ду и хьадис. Къуртубис баха, и хьадис хезча дуьйна дӀа, эцу хьадисца Ӏамал еш вара ша. «فلم يضرني شيء إلى أن تركته». Цкъа а цхьанна хӀумано зе дина а дацара шена. Цхьазза и дуӀа дицделира шена. «فلدغتني عقرب بالمهدية ليلا». Буьйсанна, Махдия олу цхьана меттехь ша волуш, буьйсанна Скорпион, стулоцигез га а еана цо, дӀовш туьйхира шена. فتفكرت في نفسي, ткъа ойла волавелира ша, ойла волавелира со, ша хӀун дира, яъни хӀун ца дина техьара. فإذا بي قد نسيت أن أتعوذ بتلك الكلمات. Ткъа суна дагадеара-кх со вицвелла хилар, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق аьлла, и доӀа дан. Цундела бусулба стаг АллахӀе тевжаш хила везаш ву, жинашкий а, гӀийла долу адамашкий тевжаш а воцуш. Цундела и истиӀаза, гӀо лахар, ша цхьана хӀуманах ларвар дехар, АллахӀе бен ницкъ кхочур боцучу хӀумангахь кхечуьнга ша ларвар дехар, иза хьарам ду, иза доккха ширках ду иза. ХӀунда аьлча истиӀаза иза Ӏибадат ду, Ӏибадат АллахӀ воцучунна дӀахьовзар иза ширк ду. Ткъа АллахӀ Дала лардойла вай массо а жима а, даккхий а ширках. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.